Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi selamat begulai baru enggau RTC menyadi ba channel RTC tu menyadi ba tusun kedua ensera keling ke ngemai bala anak ngayau ngagai menua Raja Tasik din ne menyadi Raja Naga au aaa nya alai kitai nyambung iya menyadi ba tusun keterubah dia dakung leka kita ba sentang tudah Uncha enggau Unching ke bejaku ngagai apai iya. Ikapa kitai ka ngaga bandung besai apai. Tua ka uncha bisi nama nya kerubung aki gumba ulih dikena. Anang ngenusah diri kitai ngambi kitai jampat agi datai ba endur nya. Pia ke tudah Unching bejaku enggau apai Keling Rasin Ading menyadi. Nya alai ninga jaku Unching ke munyi nya, nya tudah Keling Mantai ke penemu iya ke. Ii nadai ngawa nya anak nadai ngawa nya. Kitai nguji ke mayuh kayu besai-besai ditu peda deh kayu besai magang. Pia ku tudah Keling bejaku ngagai anak dua iku nya. Ti enda diatu ni maya kitai ke ka ngaga bandung besai ke dikena kitai belayar. Kitai enda menemu enda kala ngerenchah nama nya tadi ai tasik ke beketu gumbang pangka ke pasang besai tusah kitai. Pia ke tudah Keling madah ngagai dua-dua iku nya diri menyadi. Nya alai Junau mega munyi nya menyadi madah ngagai tudah aki iya Keling ukai ngagai aya iya Keling. Aya aku bisi meh kepal remang aku. Ulih dikena kitai nerebai ke diri empu. Nya ulih meh kena kitai. Ninga tudah Junau ke bejaku munyi nya, nya kemping padi lalu nyaut. Igat. Enda ulih kena kepal remang nya Igat. Laban peda di mata panas nya terit amat. Enggai ke remang nuan nya majak mit. Tubuh kitai tu mayuh. Nya nya kira kitai. Ti kitai enda nangi ke baka nya tusah kitai ti labuh da tasik nadai utai ke patut dikena kitai ngidup ke nyawa enggau seput kitai. Aku enda ngawa kita ke dikira aku. Pia ku kemping padi nyaut tudah Junau. Nyu puntan mega penemu Junau menyadi sigi amat laban nadai dipeda utai. Enda nemu mega ni naka utai ke delawa sida iya. Nya ke dikira. Ninga nya munyi nya tudah Raja Langit nadai mayuh jaku. Ada mansang tudah Raja Langit menyadi merati kepun kayu ke besai-besai di menua nya. Palik kiba palik kanan mayuh amat pun ru nya dia. Besai amat pun kayu ru da menyadi nah belah tebing tasik kita nemu semina kayu ti ke bekenya ke bisi tumbuh ba menua nya. Datai ba endur siti dep berap iya ga nguji ke pemerap kena nyukat. Huh pia deh ko jaku. Ngiga ke besai agi ga. Aaa nyuk ujung ke mimit agi ga bejalai tudah nya baru tepeda ke besai amat pun kayu siti. Dia iya ngangau. Akan bisi kayu sigi besai amat akan sebatang. Tau nya deh kena kitai. Pia deh ku iya, Ni mesai, ii enda besambung tiga merap. Pia ku Raja Langit madah enggai Keling. Ninga nya munyi nya, dia tudah Keling menyadi ada lalu mupuk. Nitih ke tudah Raja Langit ke dedinga ngangau ari jauh nya tadi. Semua sida lalu mupuk kia ke nengah pasir-pasir utai ke betebing tasik munyi ku aku nya menyadi. Haa. Nya melebuh sida ke datai bentang Raja Langit. Tudah Raja Langit lalu nunjuk ke nyin kayu iya kan peda lurus amat nya manah amat nya. Pia deh ku jaku. Au meh tebang meh nya ulih kitai. Ai deh nyau mega tudah Keling nyadi nguji nebang kayu nya. Ai tebang tudah Keling umbah iya pengelama iya nebang menyadi. Tang meh kayu nya lalu enda tumbang-tumbang ditebang iya. Apu pia ku jaku liat amat kayu tu. Ooh nya meh utai ke kena adi. Kayu ke liat. Ku Kemping Padi ke madah ke iya. Ukai liat nama nya ka. Enggai nyadi dipantapka. Empa pengeliat iya. Nadai kala temu kayu ke beketu. Ii. Nya reti tau dikena kitai orang Panggau nyadi. Enti kayu baka ke tebang makam sida mensia dini. Nya ka nyadi dikena kitai. Ngambi kena besemaya jai ila ulih kena kitai pulai ulih kena kitai mansang. Pia ke tudah kemping padi bejaku enggau keling nyadi. Adah. Ar tebang tudah keling kenu jaku dipungga sehari hari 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 nya enda mega lalu empai setengan gasak tudah keling. Bah nuan ga nguji akan pia ku keling madah ga Raja Langit. Nya mah ada uji ke tudah Raja Langit mega ditebang mega lama nebang menyadi enda mega datai setengah. Opo nama kayu tu beketu ka nguji kitai orang Panggau pia pia deh ku jaku. Dih ka engka dih ulih agi pia ke tudah Keling madah agi Kemping Padi. Nya meh Kemping Padi menyadi ninga tudah Keling ngasuh iya nguji mega iya. Ar pantap tudah Kemping Padi tebang iya mega kayu nya menyadi tebang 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 iya. Iya menyudah setengan. Nya meh tudah Kemping Padi lalu madah besebana ngagai iya. Apu pia deh ku jaku. Ah bendar amat kitai ngasak kayu tu enti baka nya. Tenyu tubuh tiga kitai tu. Nya alai malik tudah kemping padi menyadi ngagai junau encha enggau enching ke benung duduk runggu-runggu. Amat ga sida tiga nya tadi. Iya lapa kita tiga teduduk runggu-runggu ngelak kami ketuai ngereja. Anang ngadang kami ketuai ngereja utai. Pia ku kemping padi bejaku enggau sida tiga nya. Eii. Iya ga kita kena ngadang kami enda ngasuh kami tiga. Ni alah ngerebut pengawa kita tiga. Pia ku tudah Uncha menyadi. Sigi amat. Bendar sida tiga nya tuchu-tuchum ketawa meda sida tiga ketuai nyin tadi ka nebang kayu nya. Nya meh tudah Uncha Unching tadi baum. Baum enda bemunyi. Meda empa Tudah apai sida enggau aya nya menyadi. Tuyu tudah junau tu madah kunchang ngunching enda ngasuh sida tiga nya bemunyi. Anang minta nebang. Meda gaya orang ketuai ngereja. Pia deh ku jaku. Nya meh tudah unching menyadi lalu bejaku. Eh dah aya. Enti enda meda kita ketuai, baka ni ku kami ke biak tu ka nemu ngereja pengawa. Nia tebang dia maya ni tekenalah kereja kita tiga. Ni nyu ngandal ke kami tiga ke biak. Ka penda kita ketuai nya mengereja kemaya kami tu kala ngereja perau. Nadai kala ngaga bandung, nadai kala ngeban. Maya ingkat kala ke laut. Pia ku tudah Unching. Umbas iya penyega Unching tu menyadi. Em jega Unching tu ka bebakar tisi. Ingat kita menyadi lebuh seduai ke bejalai suba deh. Ha iya tu pama diri ke seduai dua nya menyadi puh ngasuh ketawa. Em nya meninga tudah Unching ke munyi nya. Em nya meh tudah Keling. Ada mansang tudah keling nyua ke adu ko. Nyadi gedom. Diatu kami tiga tukang ngetu ngelak kita tiga ke diatu ngereja ke nyudah setengan nya. Pia da ku jaku. Nya meh tudah unching kenu ku jerita. Tada depan tap tudah unching batang kayu nya. Anang ka tama ba kayu nya ngelupak ga enda dipantap tudah unching. Ada ngapu tudah unching apu. Ukai kayu tu apai. Ukai itu kayu beketu enda lah pantap. Nadai utai kena lah pantap ngelama tu. Enda ke mantap munsuh dah. Munsuh-munsuh ga anak dini sebaka. Pia ku tudah Keling menyadi nyaut tudah Unching. Nya alai meda kayu nya ke tenda ulih dipantap tudah Unching. Nya meh Unching enda liat lalu ngasuh tudah Uncha ga nguji nambah ka abi bekau pantap bala apai sida iya. Ada pantap kenu ku jaku ngan tudah Uncha. Pantap enda galah pantap kena galah nyu lalu bedau bumbang kayu nya depantap tudah uncha. Opu. Pia da ku jaku. Nadai ulih ditunduk ke kayu tu apai. Nya alai. Nya nya mutai ku kami tiga tadi anak. Tadi tuchum ketawa kita tiga kami. Nya nyepi diatu. Pia ku tudah kemping padi bejaku enggau tudah uncha. Nadai junau. Iya lapa deh. Pia ku jaku. Ei. Kita sigi tenda baka lagi meda junau. Ni nyedia. Pia ku tudah junau menyadi. Nya tau duku kena deh. Ih kapa aku ngena duku nya. Nya mai duku kena netak lauk. Enda makai duku nya pia ku jaku. Nya meh menyadi tuchum-tuchum keling laban nya duku keling ke dikena. Nya lapa ka ngena duku sigi temu enda makai dah disua ke siku sua ke siku sua ke siku sua ke siku. Temu nya enda ulih kena. Anang ngena nya. Pia ko Junau. Iya ni duku kena dih dah. Eih, tak duku pengayau aku meh kena aku. Buku duku aki jemuring ilang nya kena. Apo. Anang dum. Sayau ke mata ilang. Nya nang tekena ngayau nya ukai kena mantap utai beketu. Ih kapa sayau ke nya aya. Ne pia dikena meh nya. Tu maya kita nguna. Ti beguna enti nakal. Nakal mih iya nya reti tadi tan. Tau da ensing kitai da ensing kitai ngereja pengawa. Pia ku tudah Junau menyadi. Ka nguji ngena ilang jemuring. Nya meh kenu ku jerita laban tudah Junau menyadi kena mending ke jaku tagang. Huh. Peda ada begetar. Tungkin temilah Junau. Nitih ke ati iya menyadi nya. Ni. Huh. Ada merangap bala bukai. Meda ulah tudah Junau. Bah, pia ke tudah Junau ngadang kita. Nyu bela enda ulih kita mantap kayu tu ngelak ke aku. Pia ke tudah Junau menyadi. Ngantu diri Junau pama Junau semalau lemai. Ah dah. Ulah Junau tu menyadi. Tusah. Ada mansang kenu junau ngagai pun kayu nya tadi endang udah setengah nya menyadi tau ke depan tap bala apai iya. Tungkin temilah junau peda ada begetar nitih ke ati iya kenu ku jerita. Nya ba tungkin temilah peda tada lalu muka diri menyadi nitih ke ati tudah junau ke ngemansut ke ilang jemuring. Ooh. Ni. Ukai main-main. Ilang aki jemuring. Lama udah enda pansut nya menyadi. Sekumbang ke pulai ngayau. Kenu ku jerita da. Huh. Nya mah. Tarar tarit tudah junau da sintak iya. Haa nyunggu panjung kenu ku jerita tudah junau. Nyu baka ka mumpung pala munsuh tudah. Haa da pantap kia kenu ku jerita menyadi. Ngagai kayu nya. Peda deh sekali tudah junau mantap menyadi. Dinga tarung kesetak utai nyemunyi ka patah gasak ke junau. Nya. Peda nya beteguyat batang kayu nya digasak ke iya. Puu. Mat pama duku aki jemuring pia ku jaku. Nya. Kita enda arap ka aku. Duku aki dini ka nyadi dikira kitai. Mayuh guna duku aki tu. Ukai semina kena ngayau. Kena utai baka tau menya. Ba aki udah madah udah bepesan. Ti lebuh maya kitai ketusah suntuk tau amat tu dikena. Ukai kena kitai ngayau mulau aja. Iya ke kitai anang ngena sengapa tu ukai nya sengapa ka ngaga utai kena kitai nyemerai. Pia ku tudah Junau menyadi. Huh. Sumbung enda Junau. Betul meh aku iya entang nya. Tuchum-tuchum kemping padi merening tudah Junau. Ba ngadang kita apai ngadang kita adik aka ngadang seduai. Pia ku jaku ke tumbang kayu tu. Ada mekechit baru kenu ku jerita tudah Junau. Netak. Kayu nya tadi batang kayu nya dinga tanyu nyu meredup utai menyadi numbang kediri empu batang kayu nya. Nyo. Puu. Nyu beteguyat utai nya dia. Meh sebut ke jelu menyadi sida tubuh lima ke bukai nya mega lari. Tegasak ke tudah Junau. Ha. Macam Junau. Iya meh udah tumbang kayu nya tadi nya baru Junau naruh ilang aki jemuring iya. Tuchum iya menyadi ngumba diri tinggi amat idung Junau meh nya. Nya. Bah udah ngaku apai. Ni agi dah utai da kereja. Pia da ku jaku. Bah nama deh naruh nya deh igat. Nya meh kena kitai duku iya nya. Duku aki deh. Iya kati ku enda naruh nama tadi enggai kita nguna ne. Enggai nyadi enda deh taruh pama kita enggai nguna aku udah nguna iya. Pia ku Junau. Nya alai ninga apai Kemping Padi madah ke ngasuh ngena ilang nya mega. Nya alai lalu dipansut tudah Junau baru. Nya meh tudah Kemping Padi menyadi ngena ilang nya. Iya ga kebendar ilang jemuring nya endang segi tau ungkup tudah Kemping Padi nya menyadi laban Kemping Padi ke nadai pemeri bukai. Nya ke nempu tudah Junau segi tenggi Kemping Padi ilang nya. Nya alai udah nya menyadi ada dambi Kemping Padi nya baru Kemping Padi netak kayu dan ujung iya lalu udah suka-sukat sida ni naka pengumbas iya ngambi ke ulih nyadi bandung ke dikena sida iya ngelayang tasik nya pia ke ku jaku. Nadai pengelama tudah Kemping Padi menyadi tenyu baka ke nyimpung utai ngapa lama agi kitai ke bejaku iya ngereja kayu nya ngena ilang ki jemuring. Ooh. Nadai ulih kira nya baru ilang pia deh ku jaku nyu tau kena nebas tau kena nebang. Huh. Tusah kitai ka nyebut. Huh. Nya meh udah nya udah tembu tudah kemping padi ke ngereja ke batang kayu nya dia deh tudah kemping padi lalu bejaku enggau tudah keling. Bah adi diatu adi ni utai ke patut kereja. Ban meh gaga mega ruang ngambi ke ulih endur kitai duduk pia deh ku jaku. Ada segala ke bekenya menya nadai deh singkap-singkap ka semina deh kerumbak ke lubang batang kayu tu ngambi ke bandung kitai nyamai endur kitai duduk meruan mbi kenda minggi-inggi pia deh ku jaku. Nya alai ninga tudah kemping padi ke munyi nya laban keling tu endang orang ke pandai nempa utai menyadi. Pandai mansap semua utai nadai ulih kira keling tu. Dah iya mega ti ngambuh enda udah dajih ke tukang kambuh menyadi au. Huh. Nadai ulih kira kitai. Ada durik tudah keling kenu ku jerita. Umbas iya pengelama menyadi. Iya ngereja ke nya. Nyuduk sema jaku nyuk sudah dua ke tiga hari sida ke ngereja ke utai nya dia. Nang tetak kitai pandak menyadi au. Peda bandung ada besai amat. Nyu ninggi diri. Dadu ke tudah keling depan sap iya semua utai ke patut mega disedia disengkar ke semua menyadi manah amat. Apu pia deh ku jaku. Nya baru utai dikena. Huh. Sigi ngelama tu denda ngajar kami duai. Semua utai nadai da padah ke dima magang apai. Enda penemu ngajar kami duai iya. Pia ke tudah uncha. Bejaku ngagai apai Keling. Eh nadai utai dajar ke nya dana. Enda aku tu nadai meh aku tu nyu bebatang orang ngajar. Semua dalam ati magang. Baik seduai deh meda utai dah kereja ke aku ni utai kereja aku nya meh gaga. Pia ke tudah keling menyadi nimbal tudah uncha. Huh nyunda munyi tudah uncha. Nya ninga apai ke munyi nya. Tudah Raja Langit mega menyadi nulung keling ni utai ke patut dikereja iya. Tudah kemping padi mega bekenya. Mayuh ulah. Iya meh tembu da bandung bandung tadi gedaga sida iya menyadi nya tudah keling lalu madah ke diri empu ikat ikat uji tiki nyin nyiur nyin nyu ika nyawa tu nadai ka nyadi enda ngirup nya ngulih ke bisi manis nya pia ke tudah keling ih iga ngenyampat nya ika pai. Baka kena ngirup ai. Eh ngirup ai mengelangi gatang ka nyin ka makai nyin ngulih ke bisi manis. Ninga munyi nya menyadi nya tudah Unching lalu bejaku enggau Junau. Junau. Nya tiki buah nyiur nya apai ka makai. Pia deh ko jaku. Nya meh tudah Uncha lalu tuchum-tuchum meni Unching menyadi. Laban dah nemu lah tudah Junau. Enti Junau niki bah leka tu dulu ku leka ke menyadi au Junau ka niki buah nyiur. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.